Mungu apewe sifa. Amen. Abine bandi na se nzamba kumama. Amen. Mungu apewe sifa. Ekomi katikati nzamba kumama. Amen. Komi na 3 quarts nzamba kumama. Amen. 90% nzamba kumama. Amen. Merci. Merci mingi. Asante. Wana 100%. Pale na inaenea. Lobi na bandaki na zoloba motema na ngai. Jana nilianza kusema moyo wangu. Na bisibino motuya to kiloto bozana ngo na motema na biso. Ninawaambia, niliwaelezea umuhimu na thamani ni mko nayo ndani ya roho yetu. Soki ngana ko kaka bosala ngo penja benelaka chaque mois na zao. Ningelikuwa naweza kuifanya kama kila mwezi mimi nakuyaka hapa. Pour église yo totamona bino nzela mwa mulai. Sababu hii kanisa tulishatembea na nyie mwendo mrefu. Pe boza mama ya ba église oyo to bandi na Congo. Muko mama wa makanisa yenye tulishaanza hapa Kongo. Nzela totamboli ezosenga tozala elongo mingi koleka tate nzaka na elongo kala. Njia yenye tunatembea mwendo yenye tunafanya inafanya tukue pamoja kuzidia hata ile kisi tulikuwa zamani. Poete bana bakobota na église oyo babota bazana DNA ya to ADN ya église oyo ekozala malamu bakola bongo bazana référence place bauti. Inabidi batoto beni batazaliwa mwa hii kanisa bawe na kielelezo bawe na ukweli ya hii kanisa ndani mwao. Natondi komi pesa na bino na 40 wa programme msusu nyonso msusu compliqué me kaka pona bolingo pe kolikia bomikoti si penja makasi nzaba pambola bino. Na munajingika ndani ya hii program ya siku 40 ya maombi. Mungu awabariki. Na ba programme msusu basalaka bokota kango bosepisa mutema na biso komona disponible bino consécration na bino kolinga na bino nzambe komibonza na bino en tout cas boyeba ke toza insensible te tutaka mitema na biso. Na mjue kwamba ile kujitoa yenu kuya yenu na kuonekana yenu mambo ya Mungu inagusaka moyo wetu na inatukuzaka sana. Lelo mbale bolingo na bino pona biso etongaka pe biso mingi. Par exemple tangu na yaki na tangu na yaka komite ake na bino na fololo muke eye na boda eyambinga tina okina mwa kilo na kisi munanipokeaka na vile nilianza kuya na vile niko na kuya na vile nilikuya na vile munanipokea na maua pale kumipaka inanipatia heshima. Na ngina mona komite yangu ata komisha yangu na mona taba oba yaki nione bene banapokeaka ba délégué ya ibisi ya botele mako premier ate usimame. Eza bien. Oh merci. Oh bopesa ngo maboko. Mubapige mikono. Bopesa ngo maboko makasi. Merci mingi mofana. Asante mwikale. Nzamba pambola bino. Mungu awabariki. Ba oyo wana batelemelaka bino to bazaka ba délégué na bino pe je vais attester que osala yango malamu. Na bale bene banaenda kubafanyia ile kazi banaifanyia kama mzuri. Tina oki digi. Paka mimi nasikia bananiterekenya. Nzamba pambola bino. Mungu awabariki. Eloko ya misatu nazo sepela na bino yangoyo. Kitu ya tatu ni mimi nabafurahia ni hii. Il n'y a aucun message si fort, si puissant, si défiant qu'on ne peut enseigner ici. Hakuna ujumbe au mahubiri ya nguvu enye inaleta changamoto enye mtu hawezi kuhubiri ndani ya hii kanisa. Il y a certaines églises au kete ya ocheke na neske na kokolo makambo yo to na koloba te parce que na ebi niveau na bango te akolobela. Pastor moko a invitenga a ebisinga kote akamba kamona ya ba deuxième bureau te awa ba mama ba simba ka église baza deuxième bureau bango nyo sala avertir nga vanate ya kuko makanisa yenye mbele kwenda kuhubiri nibidi ujue nini utasema sababu kuko fasi baliniita ilibidi baniambie kitu ni ya kuhubiri siwezi kuhubiri kwa mfano mambo ya babibi ya pili to discuter na yeye na bisi stara skolo kolo ebisinga na kote yango na tukabishana nikamwambia vile unaniambia vile ndayubiri ya lobi nanga zote yango kote ya tena bia na kote ya te uzana raison bye na te ya kipete na mimi nasema sitayubiri kisi uko na sheria na niliacha sikuyubiri parce que la vérité biblique doit être annoncée dans son entièreté. Sababu ukweli ya Biblia inabidi ihubiriwe kwa uzima wake kwa wote yake. Ata etutio e bambio e choqueyo mais alokola mtu ana fironcle ana kivimba ana tufina bibon azana ngwawa siko azolo bana mama ezawa siko mama zofina na se alors que ezawa so ba fina place ezate ndokane ba fina place bibon ezate mais aoganga po ba koma place minyango te na bo Kristo okoko bikate ti ba fini penja bibon obongi bien na ndani ya Kristo inabidi bahubiri neno la Mungu ate na kugonga
na ilikugonge banakuponda mzuri mpaka utengemane. Yango nde kolisi biso. Na ile njoo inatukomalisha. Peto koli bien na bonzambe. Na tunakomana mzuri ndani ya Mungu. Yango ndo moni toko senga nzambe mbongo totie biloko ya bien, totie décoration, to sali milulu, to lati zambala, to yebi kozala bien smart libanda, mais libanda yango ezotelema likolo ya kati ya profondeur. Na tunaweza kuomba Mungu franga, tunapamba bitu, tunatengeneza bitu, na ile inaonekana kuinje inameremeta, na ile kumeremeta inekala juu ya mwamba yenye inakuwa umakini ya mambo. Tokoza na ba etage, tokoza na nyonso, tokoza na ba toko tambula mokili mimba, tokoza la batu minene, me munene wana ekone na bisote, kokanga bisote, parce que na kati toteya mi bien, toteya mi solo, tokangula mi solo, tobongisa mi solo, dalatina toko bangas. Ona, tunaweza kuwa na manyumba, tunaweza kuwa na pesa na magari, na ile yote haiwezi kutubeba au haiwezi kututingiza, sababu ndani tulihubiriwa ukweli na tunasimama ndani ya ukweli. Bolinga batu bakwebisa bino solo ata eshoke bino. Mupende batu benye batabambia ukweli ijapokuwa itabaluma. Mose bena batu te bayebisi bino lukuta po eflate bino. Musifurahie batu benye batabambia bongo enye banapenda babadondoze. Parce que si mana lukuta wana etalio malamu, okobonga te longtemps, bako fente pendant quelques minutes, mais après okufi, parce que c'est la vérité peut-être libre et libre à vie. Na ile bongo inaweza onekana kwa saa kidogo inakusaidia, lakini nyuma yake itakuharibisha, sababu ni ukweli, na ukweli njoo inaleta uzima. So toko kata Biblia te tozo parti moko boye tote ya ka parti eza mwa bien. Parti mso te po eza mwa makasi, et la plus haute partie, la plus makasi neza bapisa biso lokola manda, bapisa consécration nde plati ya makasi. Na hatuwezi kamata nusu ya Biblia tunasema hii hatutahubiri na hii tutahubiri. Kumbe kuko masehemu ya nguvu ndani ya Biblia, njoo kazi yenye Mungu anatupatia. Kwa mfano kujiweka wafu. Tondimaka ke nzamba bongisaka batu. Tunaamini Mungu anatengenezaka watu. Pe batu babonga penja. Na watu waisha kutengemana kabisa. Akoti awaza kao. Anaingia peko kao. Kao kutumbala mbale. Iko kao hata mara pili. Abemi oke mbala mbale. Anatoke kwa oke mara pili. Akota musalate. Kufanyaka kazi, malediction nyonga ye, laana ilisha kumunyonga, azana loyata te, hana hata pesa ya kujilipia nyumba, azana mwindo lokola ya kabulimbo po ezate mwindo ya nzoto, eza mwindo ya pasi pe ya kanda pe ninyo sisangana kata, azana mwindo moko boye soko taliye bokaza nani crapaud moko boye ba plonger yango na goudron, iko mweusi kama kabulembo, kumbe ni mweusi ya mateso, ndio inamfanya vile. Azana pasi na kati, azana pasi libanda, azana pasi koyo, pasi wana kombine yango multiplication, akomi ennemi de tous. So omoni azana nose, apesa mbote kabo, omoni bijani yango iko na mashida ndani, iko na shida nje, na kama unamuona kisi iko nasalimia batu, hasalimie batu na furaha. Omoni nengeza bazo simba yebo. Na unaona vile Mungu iko namkamata, abongoli motema, anabadilisha moyo wake, class 1, affermissement, anampata maimarisho, azwi deliverance balongoli, anapata ulivu, banamtoshe mizizi yao, ateyami molimo sang, anahubiriwa Roho Mtakatifu, omoni atondi sami, unaona anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akomolo munoko ya sika, anaanza kunena kwa lugha, akomosambela 15 minutes, anaanza omba dakika 10 minutes, et puis 30 minutes, et puis 1 heure, akomo ya retraite na butu, anaanza kukia maombi ya busiku, asambela 22h anaanza kuomba kusaini ya busiku mpaka 3 jours akomikangela, anaanza kufanya siku 3 anajifungia maombi, azwi fiancé ya lukutate ya solo, anapata mchumba ya ubongo wa ukweli, abali na bosolo, anaoa ndani ya ukweli, aboti na bosolo, anazala ndani ya ukweli, abani mwa business mke, anaanza ka business kidogo, zamba tie loboko ndende, na Mungu naye anamtia mkono, yepatiele nzambe ndende, naye anamtilia Mungu mkono, nzamba tindike lisusu, Mungu anamsukuma tena, abando kende Gatuna, anaanza enda Gatuna, après ake Kampala, kisha anapanda Kampala, ana chemise mke autambusa kabo yango anaonyesha, anasema njoo hii, après teke ba boutique place moko boye, kisha anafanya kaduka loboko, na Mungu naye anamtia mkono,
ake Dubai na anapanda Dubai zabatie na Mungu loboko anamtia mkono ye batie nzambe loboko naye anamtilia na Mungu mkono ake Chine anaenda China zabatie na Mungu loboko anamtilia mkono mena nyonso wana lakini kwa yote hiyo bongo ezoya ebele frangi iko naongezeka aotonga ba place ebele iko najenga mafasi mingi motema na ye lakini roho yake ekosa na nzambe te haisahau elingaka nzambe inampenda Mungu elukaka nzambe inamtafuta Mungu elotaka nzambe inamlota Mungu esepelaka na nzambe inamfurahia Mungu nzambe nde nzambe cho Mungu bato bazomona ye batu biko namuona na libanda nzoto ezongenga boye kuinje mwili iko na meremeta azwi pembe moko boye anapata kabokunda moya soki otie giletre na mosika ekopasula po telema pembe eza bien ya kama bien unamutia pembe ya bien etre anapata mwekunda ya mzuri komona motema na ye lakini utaona moyo wake ndenge mama alobi awa vile mama anatoka kusema passionné mpona nzambe anajaa na upendo sana juu ya Mungu na butu moko boye alungwe na mbetu usiku moya anatoka kwanza juu ya ake kitanda salon anaenda ku salon afandi na itoko anaikala murago titongo mpaka asubuhi sambeli anaomba atindi nzembo ya sika anaimba nyimbo mpya sambeli anaomba na monoko ya sika anaomba kwa lugha mpya sambeli anaomba na bongo na akili sambeli na motema anaomba kwa roho atangi makomi na nzambe anasoma maandiko asambeli susu anaomba tena atondi yawe anamshukuru Bwana abonzeli nzambe anamtolea Bwana aintercede mpona baninga anaombea benzake batu bengine mutu ya bongo mtu kama na ule ata sombi ba avion hata ananunua mandege motema na ye roho yake ekangama na ye lishambatana naye la consécration kujiweka wafu nous permet de ne pas être possédé par ce qu'on possède. inatufanya tusitawaliwe na vitu yenye tuko nazo. La consécration nous libère de ce que nous avons. Kujiweka wafu inatufanya tuwe huru mbele ya vitu yenye tuko nayo. Na kozonga na lilobo oyo Ndarudilia hii masemi. kujiweka wafu. Komi bonza. Isaïe, c'était mon bien, eza bien. Ni masemi mazuri. Yo décidé na force te na volontairement lobi ngana za ebembe volontairement. Yo sona mtu. Unaitika kwa utashi wako nasema mimi niko maiti kwa utashi wangu. Tika to continuer matin lobi. Acha tuendeleshe mahubiri ya jana. Bénéfice ou avantage de la consécration Faida ya kujiweka wafu dans notre vie, katika maisha yetu, dans notre famille, katika jamaa zetu, dans notre église, katika kanisa letu, notre nation. katika taifa letu. Point ya liboso. Nukta ya kwanza, Point number 1. nukta ya kwanza. Tu l'as vu sur point 1? Mtutilie nukta ya kwanza. Yeah. Premier bénéfice ya ngoyo, Na faida ya kwanza njoo hii. gagner Jésus. Kumupata Yesu. Yeah. Gagner Jésus Kumupata Yesu comme notre trésor kama asina yetu et sujet de joie parfaite, na kama chanzo ya furaha yetu kamili to délice na biso, au furaha ya moyo wetu, source de notre satisfaction totale. na anakuwa chemchemu ya kutosheka yetu. La consécration Kujiweka wafu eza kotika nyonso inakuwa kuacha yote, komikabola na nyonso ekozwa tango na biso, kuachana na yote ninaweza kubeba wakati wetu, me na komikabola wana toza na bit moko, lakini kwa kujiachilia na ile vitu tuna lengo moja, to gagner Jésus. tumpate Yesu. Yesu azala trésor na biso, Yesu awe azina wetu, Yesu azala résultat ya biso, Yesu awe matokeo mazuri yetu. na komiboya nyonso, Katika kukataa yote, na komibonza nyonso, katika kujitoa mzima, na komiboya nyonso, na komibosa na nyonso, katika kujikana na kujisahau mzima, oyo ekomonisa malibana ndenge na ndenge ekeseni, yenye itaonekana nje kwa namna tofauti. lolenge moko neti kokila biloko, Kwa mfano kufunga chakula, lolenge moko neti kozwa tango na biso, kwa mfano kukamata muda wetu, na koyokela nzambe, kwa kusikia meme na maneno makambo ya eza makasi, hata kwa mambo niko nguvu, na kokita mpe koboya kozala mutu naloba ndenge nini, kozala mutu ya nakoboloba lolendo te, kwa kunyenyekea na kujishusha, kukataa kuwa mtu wa kiburi, kozala pre ya kosala oyo nzambe alingi tosala quel que soit le prix, kwa kuwa tayari ya kufanya ni Mungu ametuomba tufanye ijapokuwa gharama yake, kokufa na mposa na biso, kukufa kwa mahaja ya moyo wetu, kokufa na lolendo na biso, kukufa na kwa kiburi yetu, kokufa na posa na miso na biso, kukufa na haja ya macho yetu, kokufa na posa na nzoto na biso, kukufa na mania za mwili zetu. nyonso wana tosali yango na tina oyo Hiyo yote tunaifanya kwa hii sababu tozwa Yesu, tumpate Yesu, tozwa Yesu, tumpate Yesu,
to gagner Yesu, tumpate Yesu, to posséder Yesu, tumpate Yesu, to enjoy na Yesu, furahie Yesu, to sepela na Yesu, furahie Yesu, to sala fête na Yesu, tufanye karamu na Yesu, to tondisama na Yesu, tujazwe na Yesu, to lia Yesu. tumkule Yesu. Parce que Sababu eloko msusu ezali te ya parasite ya kutrouble biso. hakuna kitu ingine ya nje yenye itatusumbua, Si toboyaki yango avant. na tayari tulikatala mbele. Alors la consécration, Kujiweka wafu moko na bénéfice nango yango. moya ya mafaida zake On njoo. ne peut pas gagner Jésus réellement Mtu hawezi kumpata Yesu kwa ukweli si on n'est pas consacré au Seigneur. kama hajiweki wafu kwa Bwana, Parce que les autres valeurs vont nous posséder. sababu vitu vingine vitatutawala, Parce qu'on sera partagé entre deux valeurs. sababu tutakokotwa kwa mambo mbili. Mais plus on dit Jésus, here I am, je suis là Seigneur. Zaidi tutamwambia Yesu, niko hapa Bwana, Ça, je pouvais avoir. hii ningeliipata, Ça, je pouvais m'y consacrer. hii ningelijitoa ndani Mais à mwake, cause de toi, lakini kwa ajili j'ai yako laissé ça mimi naacha hii, pour que tu ne sois pas dérangé dans ma vie. usisumbuke Que maishani tu mwangu, sois le seul consommateur, le seul sujet de ma joie, le seul en qui je prends plaisir. ukue peke yako mwenye utakula vyangu na kwako ndio nitapata furaha yangu. Ile kitu nasema utakula vyangu kabisa. Amen. Utakula vyangu hapa. Wewe batebele bazwa biloko ya Yesu, bazwa Yesu te. Unajua watu wa mingi walipata vitu ya Yesu lakini hawakumpata Yesu. Batebele bazwa ta makabo ya Yesu, bazwa Yesu te. Watu wengi walipata makarama na mazawadi za Yesu lakini hawakumpata Yesu. Batekoloza lokola eloko nzamba azosalela me bazwa ye kolo likambo te. Balisha kuwa kama batu bini Mungu anatumikisha lakini habayampataka mwenye mambo. Basepela mingi kozala utiliser na nzambe, basepela na nzambe ye moko te. Balisha kufurahia sana Mungu abatumikisha lakini habayamfurahiaka Mungu kweli. Basepela ndenge nzamba pasaka bango biloko kopambola bango kotombola bango me nano nzambe oya tomboli bango akoma trésor na bango te. Banafurahia Mungu vile anabapatiaka vitu lakini Mungu hayakuwaka hazina ya maisha yao. Vous savez, on peut aimer quelqu'un pour ces choses sans l'aimer. Unajua unaweza kumpenda mtu juu ya vitu yake kumbe haumpendaki. Quand on était des jeunes aventuriers inconvertis, on se partageait comment on va chercher les femmes et les filles très riches. Non pas au nom de l'amour, mais comment tirer profit de ces Na femmes-là. wakati tulikuwa vijana tulikuwa tunatafuta wasichana juu tubapende, hapana juu ya kuwapenda ya kweli lakini juu tupate faida mubyenye biko nazo. Et on avait un inventaire de toutes les veuves riches. Na tukainvente hiyo masemi ya basichana bote batajiri. Bajane batajiri. Parce qu'on se disait, na vie oyo boy toza bilenge oya ko banda zero oya koma kuna après beaucoup d'années mais so kwena mama moko boy grand maman ana lar na ye mike na ye au bamba na ye gaga mbala moko dame na biloko na ye esili bo ke ba avance. Na tulikuwa nasema kufika kule kupata maisha itakuwa mrefu, unakuwa tutafute tu kama mama moya unabambana naye unamkula na unakula vyake mara moja unaendelea maisha. Hivi ta kukera na kupora na ku sijui anitaje oni jeune fille mobwe ana vie mobwe vie mine sela munoko habita bizute me akangami nega yoga ye vie ana grand lard ana grand lard ngai munoko na solo kutelu me to sala koboni asinya ka chèque so monique elle est dans la poitrine d'un homme qu'elle n'aime pas. Mais elle aime, c'est bien. Et ça, c'est des choses que je vous dis en face qui existent. Il y a des gens qui n'aiment pas, aiment ce que possèdent, ce qu'ils disent aimer. Kuna batu beni habapendake lakini banapenda vitu yenye bangine biko nazo. Lobi na kote ya mke na likambo oyo oyebi Unajua nzambe pe alingite bayebisa ke bana oyo ozobenga bana baza bana te osomba bango. Na Mungu naye hataki bamwambie kwamba batoto bene uko na baita batoto yako haiko batoto yako wewe banunuaka. Ndeti na satana yebisa ki nzambe
Ona sababu shetani anamwambia Mungu, Yobu. Opesa mbongo. Sema kwanza ulimpatia kafranga. Ngombe, taba, mambuzi, meme, makondolo. Ce n'est pas tout. Haiko yote. Bana 7. Unampatia batoto 7. Ce n'est pas tout. Haimaliziki Basali par milliers. Nokapatia batumishi wengi. Ce n'est pas tout. Haimaliziki pale. Ubakisi pelo kwa mabe. Nokaongezea kitu kibaya. Uzingie na fence. Unamzingira na mali. Uzingie na lopango. Unamzingira. Fortress. Unamzingira na ngome. Opeksinga na lekana. Unanikataza nisingie. Alingeo lokola boni. Sasa alinga yote lokola boni. Asikupende juu ya nini? Oyekiri kamoyo? Unasikia hii masemi? Bola nanga? Mungu ananifuata. Niseme lugha gani ndio munisikie ba? Nalo ba lokota nini popo yokanga. Sasa Job mtu wangu, Job mpendo wangu, Job kipendo. Haiko kipendo yangu Job. Unajitapa Job. Omiteteli tolo Yobu. Job wangu. Job ni mtu wa hekima, Job ni mtu anatembea kwa utaratibu. Job azotambola na bosembo. Job. Hakuna Job. Job azate. Unumpa lare vieux. Upesa kiembongo. Sasa na mimi nauliza. Siko ngapi na tuni? Kama una lare utaikimbia au utabakia nduma Mungu? Soko za na mbongo toko kima ngo toko tikala. Sinjo Mungu ifaze guse juu tuye kama unampenda au unapenda lare yake. Siko ifo nzamba pesa yo poto pesa te aziguse. Ifo nzamba simba mbongo na yo poto yeba soko lingaka nzambe to lingaka ete. Mutu moko te na mokili akolinga te balinga ye pona biloko na yete. Aizala mwasi, aizala mobali. Tout homme voudrait épouser une femme qu'il a aimée, qui n'a pas aimé sa poche. Tout homme kila mtu anapenda bamupende hapana juu ya mali yake au vitu yake, lakini bamupende vile alivyo. Et la conséquence c'est aimer Jésus pour ce qu'il est sans compter, sans rien. Wafu ni kumpenda Yesu pasipo kusukumwa na pasipo kutamania vitu yake. Penda Yesu, linga Yesu. Penda Yesu, amen. Penda Baba, amen. Haleluya, amen. Na mali yaje, amen. Yakosekane, amen. Penda Yesu, amen. Haleluya, amen. Siku mbaya, amen. Siku nzuri, amen. Siku ya fumvua, amen. Penda Yesu, amen. Wanitusi, amen. Tampenda Yesu, amen. Wanisifu, amen. Penda Baba, amen. Bwana wangu, amen. Shujaa wangu, amen. Penda Yesu, amen. Penda Baba, amen. Nipe pesa, amen. Uzikatae, amen. Takupenda tu, amen. Bwana wangu, amen. Haleluya, amen. Wazo kuna embrasser bibi yako iko na mkono mposhi. Wewe iko bibi ni malaya. Isa ozo yamba mwasi na yo pe azotia ulipoko na poshi. Wana sandumba. Uko na furaha madami. Ozo sepela na mwasi no nzoka zoko tsoli boko na poshi. Hamuibi ya ndumba. Ni mwizi ni msharati, ni mkahaba. Et c'est comme ça qu'on est avec Dieu. Na ndio vile tunakuwa na Mungu. Dieu veut nous embrasser. Mungu anapenda tukumbatie. Nous sommes en train de chercher dans sa poche ce qu'il peut donner. C'est une trahison. Inakuwa kumsaliti. Gagner Jésus. Kumpata Yesu. Pata Bwana. Kupata Bwana. Pata Yesu. Kuzwa Yesu. Kunguka Yesu. Kuzwa Yesu. Kumpokea Yesu. Kuyamba Yesu. Kumpenda Bwana. Kulinga nkolo. Kumjua Bwana. Kuyeba nkolo. Kufurahishwa na Bwana. Kusepela na nkolo. Kukaa na Bwana. Kuwanga na makamamo kilipo na kolo. Miaka ipite. Mbuleleka. Miezi ipite. Basanzeleka. Siku zipite. Mikolo eleka. Mpenzi wako ni mpenzi wako siku zote. Molinga mina yo ya mikolo nyoso. Sasa unaheshimika. Tango pesa mi botosi. Mpenzi wako. Molinga mina ngai. Sasa unazarawilika. Tango batiolio. Mpendo wako. Molinga mina yo. Na watu wajue. Pe batu bayeba. Na mpenda Yesu. Ngana lingi Yesu.
kilio, eza na matanga, penda Yesu. linga Yesu. Kwa kuzaa, Na kubota, penda Yesu. linga Yesu. Siku ya ndoa, Mukolo ya libala, penda Yesu. linga Yesu. Siku ya kusherekea, Mukolo ya kusala fete, penda Yesu. linga Yesu. Gagner Jésus. Kumpata Yesu. Trésor na biso. Hazina yetu. Sujet na joie parfaite na biso. Chanzo ya furaha kamili ya moyo Délice wetu. na biso. Furaha ya moyo wetu. Source de notre satisfaction na biso. Chemchemu ya kutosheka yetu. Tutondisami Tunajazwa pona ye. juu yake. Niseme mambo je. Naloba makambo ndenge nini? Kwa kabila gani? Naloba ngona nkota nini na Kwa makambo nini? mashi Kirega, Swahili, Naloba na Kiswahili na Français, Francais na Mashi na Anglais. Anglais to na nini na To rejoice in him. Naloba ngo ndenge nini? Jesus our treasure. Yesu ni hazina yangu. Yesu ubutunzi bwanje. Yesu ni hazina yangu. Mon trésor. Yesu hazina yangu. Numéro 2. Nukta ya pili. Seule notre consécration réjouit le cœur de Dieu et honore son nom. Tout le reste est un mépris et haine à son égard. Na kujiweka wetu wafu kwa Mungu njo inampatia Mungu heshima na inamheshimisha Mungu. Lakini yote inakuwa kumudharau na kumudharau. Dire qu'on aime Dieu et qu'on veut que Dieu soit honoré sans une consécration totale à lui, c'est vraiment un mensonge. Kusema uheshimie Mungu au Mungu aheshimishwe kwa maisha yako pasipo kujiweka wafu inakuwa kusema uongo. Dire qu'on aime Dieu sans se donner à Dieu par la consécration, c'est un mépris de Dieu et même une haine à son égard. Kusema unamjitoa kwa Mungu kumbe haujitoa kwa Mungu inakuwa kumdharau Mungu na kumtupa chini. Et Dieu ne peut pas prendre 50%, 80%. Ou bien tu es à lui, ou tu n'es pas à lui. Mungu hawezi kamata 50% kwake na 50% kwa mwingine mtu, au uko wa Mungu au hauko wa Mungu. Non, c'est pas la verset on ne peut pas servir 2 maîtres là. Nitafurahia shairi nitasoma, hauwezi kutumikia wa bwana wawili mara moja. Ou tu sers l'un, Au unamtumikia mmoja t'attachant à lui, na unambatana naye l'honorant, na kumheshimu élément, na kumpenda, ou alors tu le méprises au unamdharau et tu ne t'attaches pas à lui. na hauambatane naye. Il n'y a pas de demi-mesure. Hakuna kipimo ya nusu. Et Dieu veut Na et Mungu se réjouit na anafurahia en comptant sur toi kuhesabu au kukutumainia comme quelqu'un qui l'aime 100% dédié à lui. C'est ce qui fait sa joie. kama uko mtu mwenye unajitoa mzima kwake na njoo anafanya furaha yake. Il n'aime pas un cœur partagé. Apendi moyo yenye inagawanika, Il aime un cœur totalement dédié au Seigneur. anapenda moyo mzima yenye inamjitoa kwa Bwana. Numéro 3. Nukta ya tatu. Notre consécration est comme notre mort qui nous introduit dans la joie de la résurrection, qui nous est réservée comme à notre Seigneur Jésus-Christ qui a vaincu et a fait quoi? Et s'est assis à la droite du Père. Na kujiweka wetu wafu inakuwa kama kufa yetu enye inaandaliwa na ufufuko kupitia Yesu mwenye anaikala kwa kuume kwa Baba. Makambo ya kujiweka wafu Hii mambo ya kujiweka wafu signifie que tutakuwa na ufufuko. ça signifie qu'il y aura la résurrection. Parce que quand quelqu'un est en train de renoncer à ce qu'il aime pour quelqu'un, Sababu wakati mtu iko nakatala bitu yenye anapendaka juu ya mtu mwingine, la peine et la souffrance qu'il subit pendant qu'il renonce na ile machungu yenye iko napata wakati iko nakatala ile bitu sera proportionnelle à la joie qu'il aura quand il va être récompensé par ce qu'il a offert. itakuwa inaeneana sawa sawa na furaha yenye atapata wakati atamfurahisha mwenzake. Moi, je n'ai jamais enfanté parce que je suis un homme. Mimi siazalaka sababu niko mwanadamu. Bien sûr, j'ai des enfants parce que j'ai une femme. Niko na batoto sababu niko na mwanamke. Je n'ai jamais vu une femme aller accoucher en sifflotant. Naenda kuzala wana akele kumsusu. Sionaka mwanamke anaenda kuzali iko napiga binyuzi, nikusema kama anafanya vile anaenda fanya vitu vingine. Parce que les trésors, tous les trésors que l'on a, on les a à partir de creuser.
na kila hazina yenye tuko nayo tunaipata kisha kuchimba. Vous avez compris? Unaelewa? Aucun trésor ne se trouve en surface sauf la mort. Hakuna hazina yenye inakuwaka yule ya udongo isipokuwa kifo. Se trouve au-dedans. Sababu inakuwa ndani ya udongo. Les diamants, on les creuse au-dedans. Alimasi banaichimbulaka ndani ya Le udongo. pétrole se creuse au-dedans. Na hata mafuta ya gari nayo Les banaichimbulaka ndani ya udongo. trésors que Dieu a pour nous se creusent au-dedans de la consécration. Hazina yenye Mungu anatuwekea banaichimbulaka ndani ya kujiweka wafu. Les trésors que nous voulons avoir, on les aura en creusant. Na hazina yenye tuko nataka tupate, tutaipata wakati tutachimba. De la même manière qu'une femme enceinte en douleur d'enfantement crie, Hivyo hivyo kisi mwanamke mwenye analumwa na mimba analiaka, crie, se tord par la souffrance, analia, anateseka na maumivu, mais dans sa tête elle pense. lakini katika kichwa yake iko na waza. Elle pense à quoi? Iko na waza nani? Elle pense à quoi? Iko na waza nini? Elle pense à l'enfant qui va venir. Iko na waza mtoto mwenye atakuya. Et quand elle a délivré l'enfant, Wakati anamfungula mtoto, la joie de l'enfant furaha ya mtoto lui fait oublier la peine de l'accouchement. inamsababisha maumivu ya kuzala. Nous aussi, on a une joie parfaite qui nous attend. Nasi tunakuwa na furaha kamili Jésus a inatugoya. une joie devant nous. Yesu kuna furaha mbele yetu. Et la peine que la consécration nous fait sentir Na hiyo maumivu yenye kujiweka wafu inatusikilisha. nous donne un appétit de la gloire qui est nôtre. Inatupatia uba ya utukufu yenye inakuwa yetu. On sait visualiser la joie que nous verrons Tunajua kuona furaha yenye au tutapata travers de la peine que nous sentons. kupitia maumivu yenye tuko napata. Voici ce que la Bible dit. Ona yenye Biblia inasema. Nous tous aussi, Na sisi comme environ de plusieurs témoins, na kama vile tunazingirwa na mashahidi wengi, détachons-nous de pécher tout ce qui nous empêche à courir tuachane na dhambi na vyote yenye natuzuia et tusikimbie courons na tukimbie vers la prophétie qui est la nôtre. tuende kwa unabii yenye iko yetu. Comme Christ Kama Kristo a minimisé la croix. alizarau msalaba, I like that. Il a minimisé la croix. alizarau msalaba, Il a méprisé la croix. alizarau msalaba. En d'autres termes, Kwa masema il mengine, n'a pas senti la peine de la croix. hakusikia maumivu ya Ou msalaba, alors il a senti mais n'a pas. Il a senti la peine mais il ne s'est pas attardé. na alisikia maumivu lakini akubakia pale kwa ile maumivu, Ou alors à cause de ce qu'il voyait, cela lui a permis de résister. au kwa ile yenye alikuwa naona ilimsaidia asimama imara, Parce qu'il voyait. sababu alikuwa naona. Vous savez, la chrétienté, c'est l'art de voir plus loin et de payer le prix de ce qu'on a vu. Unajua Ukristo inakuwa kazi ya kuona vitu ya mbali na kulipa gharama ya vitu uko naona mbali. On parlait avec le pasteur Yobo et il me disait, un des amis, un des pasteurs que j'ai connu, m'a visité aux années 90-12 à Kinshasa. Et puis il lui a dit, oh, évangile, comment vous voyez? Il est passé ici. Il a dit, oh, pourquoi vous voyez? Naibi hawa tangu zaki nano bash. Naibi yangu tangu zaki bash. Akote amoni bakiti. Amoni bakiti. Et puis amoni nani bal. Ah, ati akoni ba amoni ba biro. Ayebisi. Masaso yongana yebi kala. Na tulikuwa nazungumza na pastor Yoboka, huko mtu mwenye alimuyoaka zamani na alifikaka hapa zamani, kisha kafika hapa akashangala vile kanisa ilishakuwa, kisha anaanza sema huyu mtume Masaso nilimjuaka toka zamani. Baba kisharubi. Ye mwasi nazaka mke, bangona mwasi. Bazaka mike, mwasi nazaka mke. Na naongeza sema bibi yake alikuwa kama mwembamba sana. Abi eloko na yebi kaka. Sasa bini mimi najua tu. Azaki na bandoto ebele bandoto Alikuwa na bandoto ebele. Biloko azakwa ebisanga ona ki. Hii kitu alikuwa ananiambia kayo Kinshasa. Alors il voulait dire quelque chose. Tu peux azako lota kazo mona yokola fou. Siko bandoto na yeko boza la vérité. Alipenda njoo aseme huyu mtu alikuwa analota, nilikuwa namuona saa mwenda bazimu. Kumbe bini alikuwa analota ilikuwa kweli. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Afutaka bien. Analipaka bien. Aiba kate. Akosa kate. Adanganyake. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Kitu kizuri kombele. Tika uzala distrawa. Acha kusubalishwa hapa. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Eloko malamu ezali boso. Kitu kizuri kombele. Kobongezali boso. Kutengemane kombele. Kotongomezali boso. Kuinuliwe kombele. Kimezali boso. Na salame salame boso. Furahi kombele.
libala eza liboso, ndoa iko mbele, bana baza liboso, na batoto biko mbele, voyage eza liboso, na safari iko bandako mbele, eza liboso, manyumba iko mbele, kozala distraite awa usubalishe eza liboso, iko mbele, miso na yo liboso, macho yako mbele. mutu moko te iwanai Hakuna mtu kweli akangamana ya sila mabe azate mwenye aliambatanaka naye kisha mwisho yake ilikuwa kama mubaya, haiko kweli. nangana zana kati ya batu bazalaki komona ezo umela Hata niko ndani ya batu via nilikuwa fentanga nachelewa, anasema uvie kwa saiko nanidanganya. nakwambia haki ya Mungu hakuna mtu alitizama na Bwana Yesu huyu Bwana huyu Na ebisu ya solo ezana mtu moko te akangama na nzambe oyo nkolo oyo na naona agano lake huko pe azomona ilakana eli boso akufe alikusagusa hakuna akufa pe asimbi yango te azati. sasa wakati unatizama hiyo mambo Siko soko tali makambo oyo achana distraction hapa pembeni tikana na distraction pembeni. tuma proposition to bongo bongo Ba proposition moka lokuta nzamba sunga ngale naloba makambo ningi nazoka Mungu anisaidie niseme vile niko naisikia ndani mwangu. helenge mobana na komo na Yosefu Kiana kwa jina la Yusufu azokende kozala komona bilakana ezo salema iko naona matimiliko ya maadi zake, akomi vendu akauzishwa. na ngolu na nzamba kote pa Potifar Kwa neema ya Mungu akaenda kwa Potifa. Potifar a promouvoir ye Potifa akampandisha parce que amoni loboko malamu na nzambe likolo na sababu aliona mkono wa mema ya Mungu juu ya maisha yake. asimba ngombe et multiplie asimba ntaba et multiplie Aguse mbuzi inazidishwa, asimba madeso et multiplie aguse maharagi inazidishwa, asimba puku et multiplie aguse hata mapanya inaongezeka. atala nyau eboti 6 Angalie pusi atala anazala ngulu eboti angalie nguruwe anazala. bosi na atali alobi namoni loboko malamu na nzambe zali kola mwana oyo Bosi akaangalia sasa, mimi naona mkono wa Mungu iko juu ya maisha ya mtoto. vile biboye Biblia inasema hivi, atikalo kipelo kumsute na ndako na ete sauf kolia hakujali mambo ingine nyumba yake isipokuwa tu kukula. mobali kolonda kwa demission ndako na yemo Mwenye nyumba anaacha kazi ya nyumba parce yake que peke. aobaka kosimba attaché parce Sababu que iko na aibi ogopa ke loboko mususu zo simba bien Iko naogopa kugusa juu asichafuli, juu anajua mkono ingine iko nagusa mzuri. tango azo wana Yosefu na komite Pale Yusufu kama hayafika, oyo eza distraction hii ni préparatoire hii ni kuzubalisha ya mwanzo. tango azo avance Wakati kunaendelea azala bilaka mona iko na ngoya mahali oyo alimbana bandeko na ye bakogumba ye enye bandugu yake oyo watasujudu akokonza mbele yake. lokola prince Enye atatawala kama mtawala zelanzela katika njia. motema na ye etikali kobosa na consécration te Moyo wake haikusahau kujiweka wafu. tunanga pone na lobi bongo Muniulize juu ya nini mimi nasema hivi? parce que mukolo moko Sababu siku moja mama ya palais mama wa nyumba, grand mama mama mkubwa, grand mama atali ye grand mama kamuona, atali jeune homme alloué anaona kiana mwenye anapendeza, tulu normal ana meremeta, ntulu kifua ana normal kifua ya mzuri, miso bien ana macho mzuri, suki en place ana nywele ni kala bien telemi bien makasi na anasimama mzuri sana. ana mino moko désordonné te ça en ligne Hana meno yenye inakuwa inavurugana, lakini meno iko fasi yake. ana miso moko noir blanc Iko na macho ya noir blanc. so atali omoni compassion na passion na Kama love unamuona anakuangalia, unaona huruma na unaona upendo. grand mama bimi grand mama Na grand mama akatoka, grand mama ali petit akaangalia kiana, a proposé anti-consécration akamwambia wafanye vitu ni haiko ndani ya kujiweka wafu, distraction kuzubalishwa. ayebisie petit Akamwambia kiana, oza kitoko uko mrembo. atie loboko na ntulu tangu msusu Saa zingine alitia mkono mkifua. Atia- Kiana sema hapana. osa nini Sema uko nafaa vitu gani? sosa elengi kitoko Sema uko kiana mrembo. abakisi deuxième jour litoi Akaongeza siku ya pili akamsinga. quatrième jour Siku ya ine totambola kaka tutembee na we. sima mokolo moko boye Kisha siku moja amoni petit affermissement ezokota te akaona Petit hiyo maimarisho yake haingie, badeside koleka na niveau mosusu akakamata hatua ya kupita mungazi nyingine ya physique ya kimwili. Sasa ye
Petit aosala boulot aolongola ba araignée. yani kuna nafanya kazi anatoa mabuchafu mnyumba, Asali erreur technique akoti na chambre ya mama. anafanya ile teknika anaingia mchumba ya mama. Ma grand-mama lobi Kangi Petit Akamkamata Kiana, lelo nde lelo. sema leo njo leo. Yoka Joseph Sikia Yusufu, mokonzi ya ndako oyo sema bwana wa hii nyumba alikaki ngai alinitumainia, apesi nga contrôle na nyonso akanipatia uongozi ya vitu yote sauf yo. bila wewe. Ndenge nini Namna gani nakosomoka niweza kutenda dhambi yoka consécration juu ya mbele ya yoka kuweka wafu. consécration Sikia kujiweka wafu, sango azate hakuna padiri, pasteur azate hakuna mchungaji, kamera ezate hakuna kamera, ba écouteur ezate hakuna maekuter, basali bazate hakuna batumishi. mobali aza d'ailleurs chargé na ba bodyguard donc aza na ba GP azonga ndako ata une fois les 6 jours akoyate Na bwana iko na balinzi wake, anaweza rudia mnyumba hata yoka siku sita. motema ya consécration. Sikia moyo wa kujiweka wafu. Ndenge nasomoka lolenge bongo Namna gani naweza kutenda dhambi kama na hivi na nzambe na ngai mbele ya Mungu wangu? Toa koti. atowaki te babotolaki nde Bakamunyang'anya koti. towaki te kotowa eza batikali na koti Bakabakiana na koti, yakimi libanda yakakimbia nje. grand-mama abandi cri Grandmama kaanza kulalamika. bato baye intervention Batu banakuya juu balete msaada. kangi chemise Akabana nguo, preuve à conviction. akakamata kielelezo yenye ataonyesha batu. Tango boss azongi auti musala Wakati bosi anarudia natoka kwa kazi, yoka grand-mama sikia grandmama, oyaki na mupakano na bino abi muchakara boyaki na esclave na bino ya hébreu réfugié nyama oyaki na ye awa bosomba ekutu mbongo aza kutu mutu aza objet tala objet ya pamba za mutu te a osé nzoka nde yangani a ozaki te ba pro anasema mulileta mtumwa hapa Mwebrania na anaweza kusubutu kunigusa. tala elamba Ona nguo yake, azokosa officiellement iko na danganya hadharani, et puis lokutamwe ekubomisa mutu na ile bongo inaweza kuisha mtu. eza lokuta ya blague teza Haiko bongo ya mizaa, elamba ya ngoyo nguo yake njoi. vie bien sûr atomboki Kweli mzee akatomboka, mais lokola amonaka loboko na nzambe vile alionaka mkono wa Mungu il n'a pas tué hakuuaka, il l'a mis en prison akamtia gerezani. sinon il aurait tué. Isipokuwa hivi vile angelimuwaka. Pourquoi? Juu ya nini? Même dans la loi juive Hata ndani ya sheria ya Wayuda, quand tu tapais ton esclave wakati unapiga mtumwa wako et qu'il mourait na anakufa, tu n'étais pas coupable hakukuwa na makosa, parce que c'était ton objet. sababu alikuwa kitu yako. Si cela était vrai chez les Israélites, how much more, combien plus forte raison un vendu chez les Ismaélites en Égypte. Cet homme ne devait pas vivre, mais faveur et ensemble atana lukuta. Na kama ile sheria ilikuwa vile kwa Wayuda na ingekuwa mara ngapi kwa Wamisri, na lakini juu ya kibali ya Mungu ikamuokoa. Wanazo avancer vers la promesse. Pale iko naendelea mbele, anasonga mbele kwa mahadi Awa zake. distraction, Hapa pembeni pembeni provocation, kushambuliana na kuzarauliwa, azakabo. lakini iko naangalia tu mbele. Akoti prison. Anaingia ndani ya Faveur gereza. landie na Kibali prison. namfuata paka ndani ya gereza. Akomolota na prison. Anaanza kulota ndani ya gereza. Akomo libere watu na prison. Anaanza kuachilia watu ndani ya gereza. Lokola oyo nzamba kana koya ya esuka kaka esuka kaka koya. Na vile nye Mungu alikusudia juu ya maisha yako inamalizika tu kwa kutimilika. Tikana profetize leo. Acha nikutabirie. Oyo nzamba kanela ke eya. Enye Mungu alikusudia juu yako Oye ikuye. kamwisa kama toi nayo. Enye ilishangaza kama sikio yako. Tangu ya ngoyo eye. Wakati hii njoo inafika. Tangu ya ngoyo eye. Wakati hii inafika. Eumela Ilisha kuchelewa. omituna mituna ebele Ilishajiuliza mingi. edeleya ereporta
ilishaka kubadilisha na mawakati sana ya sango kuzuia. malamu eye Niko na habari njema, eye inafika. Inafika. eye Inafika. Inafika. Yes. mukolo wana Ile siku, mukolo x ile siku X. oyo baloba Enye balisemaka. oyo akokonja Ule mwenye atatawala. le consacré partira de la prison à la primature sans élection, sans promotion, sans discussion. Tuweka wafu atapanda kwa cheo pasipo uchaguzi, pasipo kitu gani anapanda. Entre temps, Lakini ba distraction za kebele. makuzubalisho ilikuwa Tipo pembeni. Huyu mtu ba bimiseli ndoto ba ebisebo. bakamtafsiria ndoto, bakamwambia Kobosa na ngati. usinisahabu. Bemili banda. Akatoka nje akaenda lote. Combien ba bosa na yo? Bangapi balisha kukusahabu? Ebele. Ba mingi. Tika bango ba bosa na. Ubaache bakusahabu. Miso na yo likolo ya. Macho yako tu kwa ahadi. Miso na yo likolo ya nani? Macho yako kwa ahadi. Okobima de la prison à la primature sans transit. Utatoka kugereza paka kwa mahakama kwa kuwa waziri wa Parce kwanza. que la consécration paye. Sababu kujiweka wafu Elle inalipaka. paye bien. Inalipa mzuri sana. Très bien. Mzuri sana tena. Baebise. Sokona noki. Bakamwambia nao mbio mbio. Kata mandefu. Na kata mandevu. Kata mandefu noki. Na nyola mandevu yako. Mukonya oluga yo. Na mfalme yuko nakutafuta. Kata mandefu noki yo. Nyola Yo. mandevu yako mbio mbio. Ona retard yo. Uishachelewa. La tarobe. Vala kanzu. Voilà. Rappelez-vous que la chemise était dans les mains de la femme. Maintenant, on lui amène une robe royale. Mkumbuke nguo yake ilibaki yako mikono ya mwanamke, sasa banamuletea njoo kanzu. Yes, mon roi. Anasema mie huyu mfalme wangu. Yonde Hebreo yo yebi koloto la bandoto. Wenjo Mwebrania mwenye anajua kutafsiria mandoto. Ngaite nzambe na likolo. Anasema sio mimi lakini Mungu wa juu. Ndoto na ngai zabo. Sema ndoto yangu ni hivi. Talalalala, talalalala. Angalia ni hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Yogaye. Musikie. Ndoto wana mibale. Sema ile ndoto mbili. Ezaka moko. Ni ndoto tu moja. Eloko yaki mbala mibale. Kitu ilikia mara pili. Eza ponza mbalingi ashimangira yango asulinye yango emphasize yango. Mungu anapenda aiwekee mkazo. Ezaka ndoto moga. Ni ndoto moja tu. Elingolo boye. Nataka kusema hivi. Mbula 7. Utakuwa miaka 7. Eko ya. Itafika. Bozwe mingi. Utakuwa na utajiri mingi. Kasi mbula 7 kolanda. Lakini miaka 7 nitafuata. Ezala mingi. Itakuwa nini? Yeko ezala nzala mingi. Itakuwa ya njala mingi. Alors mokonji hapo na batu pe basala stock na mbula 7 ya abondance po ete ba couvrir ba mbula ya nzala. Na mfalme achague watu wafanye gala waweke chakula juu ya ile miaka 7 itakuwa ya njala. Yoga mokonji. Sikia mfalme. Boyoki. Munasikia? Nani mususu Nani mwingine? azana mulimo na nzambe kati na alo basi esprit avaya. Alisema kwa mtakatifu mbele asema nani iko na roho Mungu kama na wewe. Lelo gaka. Leo tu. Na nomeyo. Mimi nakushimika. A part trop na kurona ngai. Na nje ya kiti yangu ya mfalme. Mtu moko te afioto la te. Hakuna mtu mwenye anaweza kusema tena. Na Egypte nyoso mtu moko afioto la te. Ndani ya Misri hakuna mwenye atasema tena. Siko ngana tuna bino wewe komamite. Sasa mimi baulize binia iandikwe. Mwasi ya Potifar siko. Bibi ya Potifa sasa. Na tuni bino. Mimi nabauliza. Mwasi ya Potifar. Bibi ya Potifa. Mobali na ye. Mume wake? Potifar. Potifa. Bodyguard. Na walinzi wake? Ye komande wa bodyguard. Yenjo mongozi wa walinzi. Atelemi sima ya mokonzi. Sasa nasimama nyuma ya mfalme. Baonome Joseph. Biko na mshimika kwa madaraka Yusufu. Kozala mwasi ya Potifar siko. Sasa kuwa bibi ya Potifa sasa. Okolimwa. Utapotea. Mungu na mateatre kweli. Mungu na mateatre. Okolimwa. Utapotea. Okotikala. Utabakia. Tilanga ba écriture totanga. Nitilie maandiko tusome. Hello. Hello. Toza elongo. Amen. Yeah. Job 22 verset 24 à 30. Yobu 22 mstari wa 12 mpaka 13. Jette-leur dans la poussière. Tupa leur d'offrir parmi les cailloux de torrent, et le Tout-Puissant sera ton or, ton argent, ta richesse. Alors tu feras du Tout-Puissant quoi? Nayoka yango, lobali kamango makasi.
pour dire juu ya kusema hivi, nzambe akoza la délice na yote Mungu hawezi kuwa furaha ya moyo wako soki nano obwaki or na kati ya poussière. kama bado hayatupa dhahabu yako ndani ya vumbi. Soki obwaki olo palata na kati na putulu, Kama unatupa dhahabu na fedha ndani ya Yawe ya vumbi, akokoma bozwi na yo pe richesse na yo. Yawe atakuwa mali yako na utajiri wako. Yawe akokoma délice na yo. Yawe atakuwa furaha ya moyo wako. Ekosalema bongo te avant obwaka. Haiwezi kufanika mbele bado hayatupa. La consécration eza capacité ya kobwaka olo na palata na putulu, Na kujiweka wafu inakuwa uwezo ya kutupa fedha na dhahabu poete katika Yawe akoma vumbi. zahabu na yo olo na yo palata na yo. Juu Mungu akuwe dhahabu yako na awe fedha yako. Kaka bozwi te akoma pe délice na yo. Na hapana tu mali akuwe na furaha ya moyo wako. Unajua furaha ndugu yangu, furaha. Oyebi esengo. Bon, ndikana meka komekana. Acha ni. Soki moluba aza kolia na mesa. Kama muluba iko na kula juu ya meza, Pondu ya bikalakala, pondu oyo ba tout a bien te, ezate na mesa aliete, eza introduction. na sombe enye abakutwanga yo ya kuregea sana, kama iko mumeza pale hayakula, ile ni kingilio ya kukula tu. Soki mwana bandundu aolia, Kama mtoto wa bandundu iko nakula, wena loso, unaleta wali, akosambela te, parce que nana aliete, akosambela avant kwanga. ataomba njoo wakati kwange nafika. Parce que aliboza lekola maya kusukula. Sababu ile ya kwanza ile wali ilikuwa sawa maya ya kunao mikono. Soki mwana baton penja banzangungu alingali ya Kama mobile. mtoto wa mbanza ngungu, mtoto mwanaume anataka kula, Likau moko ya pemeni ya kutuma mezate pemeni paralele boya kutu. Likayabu ya kuchoma ukora ya portugais. pembeni. Kama portugais haiko. Ensam. Nana aliete zaka o district. Kama ya kule ile ikayabo pale uko namsubalisha tu. Alors, biloko wana spécifique, unique, oba pesa ka voisin te na visiteur te. Bengi délice. Na kitu ile ya upekee yenye bapati yake jirani na bapati yake mtu mwingine ndio maana inaita furaha ya kweli. Bon. Nino boza batu ya Kivu ebelela msusu batu ya nani? Uko batu ya Kivu hapa. Boyebi eloko boza kana na soso bapesa ka boite. Mnajua kitu yenye inakuwa ndani ya kuku bapati yake watu watumishi. Finyango. Sa finyango, talaka imagine finyango domestique ali ya finyango. Uone tu finyango mtu wa kazi alikula. Peti oliaka ebele yo. Sasa peti unakulaka mingi. Sasa délice njo finyango. Siko délice nde finyango. Na kinyona benga akasenda baboyi. Eko kosa yo dae. Itakudanganya na nakufa. Alors, c'est quelque chose de plaisir, d'unique, de particulier. Kitu inafanya furaha inakuwa na upekee na inakuwa na ubinafsi. Consécration, Ujiweka wafu ekotinda itafanya nzambe Mungu azala nengena barika yabu nayo azala nzambe azala finyango nayo. Mungu awe kama finyango yako. Yes. Basimbela yo yete. Basi kugusie naye. Balia lokolo, balia lipapu, bakule libawa, balia mokongo, bakule mgongo, basimba finyango, basimba finyango, basimba finyango, basimba finyango, basikuse finyango. Abakisa lobi. Na naongeza nasema Okosambela ngana kuyoka. Utaniomba nitakusikia. Posa motima na kusala yango. Haja ya moyo wako nitaitimiza. Soki humiliation ye. Kama kushushwe na kuya, Okotomba mungu na yo. utapaza sauti yako Na kureleve yo. na nitakusimamisha. Alobi okuza ba resolution. Asema utakamata mawamzi, Ekosalema. itatimilika. Alobi. Anasema Ata batu na mabe. hata watu wabaya Bakozwa lobiko. watapata uponyaji Pona mambopete ya maboko na yo. juu ya usafi ya mikono yako, Parce que ça finyango na ngai. sababu kufinyango yangu. Eloko okosala yango te until you are consecrated. Kitu enye hawezi kuifanya kama uko mtu mnajiweka wafu. Masaso ngana. Naza ko yebisa nzambe pesa nga misolo, pesa nga ba réponse. Niko namwambia Mungu nipatie mafranga. Pesa nga garantie tala. Nipatie franga ya kulipa nyumba. Pesa nga konte eninga na kate. Nipatie franga ku benki yenye haitatingizika. Ya yebisa ngai. Akaniambia Jamais. hata kama siwezi kupa. Je serai ton compte. Takuwa konte yako. La seule chose que je peux t'assurer. Kitu nitakuhakikishia tu. Tu ne crieras pas à vide. Hautalalamika kwa bure. Les autres choses, Mambo ingine
je ne peux pas te garantir. Sitakwambia hayo, sitakwambia. C'était une déclaration terrible. Ilikuwa masemi ya kutisha. J'aurais aimé Aïbsanga petit nafungulia compte pour $. Nilipenda niambie Kiana mimi nakufungulia konti ya Tu $. n'auras pas de besoin. Hautakuwa tena mahitaji. Mais il ne m'a pas dit ça. Lakini hakuniambia Il kavile. m'a dit ceci. Akaniambia hivi, Quand tu élèveras ta voix, wakati utapaza sauti yako, là-haut j'attendrai. kule juu ndakusikia. Parce que je t'aime. Sababu mimi nakupenda. Et Masasu Bozomona, Na sasa munamuona, ça n'a pas été un témoignage à Bomoï. kama mimi nakupatia ushuhuda ya maisha yangu, Organisation exagérée. utawaza mimi napitisha kiasi. La garantie d'être aimé et répondu d'en-haut est plus que la garantie d'avoir des choses. Amen. C'est plus. Akiba ya kupendwa na Mungu au na kuitikwa na Mungu inashinda akiba ya kukuwa na vitu hapa duniani. Tutangi msusu toke. Tusome ingine tunapita. Mnachoka au mmeachoka? Haleluya, nisikia amen ya Bwana. Haleluya. Amen. Ya. Shaya baba. Tuko na Philippiens 3 non. Matthieu 6 ile mnaiua quand même. Matthieu Nilisema. Matthieu Twende 6. ku Philippiens. Wa Filipi. Matthieu mnaiua ile on ne peut se vite mettre à la fois. Ya Philippiens. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même je regarde toutes ces choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai fait quoi? Non, carrément, j'ai fait quoi? J'ai renoncé à quoi? Non, carrément, j'ai renoncé à tout. Le bas tout. Je les regarde comme de la boue. Le bas la boue. La boue. Afin de faire quoi? De gagner Christ. Bon, le bango makasi. De gagner Christ. Afin de donner un synonyme. Afin de synonyme. Bon, ça, synonyme à gagner Christ. Museme masemi ingine ya kupata Kristo. En fait, d'avoir Jésus-Christ, yes. Ndio. Synonyme à Masemi ingine kwa namna ingine kwa masemi ingine. remporter, yes. Ndio kumpata Kristo. Enfin de posséder, réconcilier, se réjouir, s'enrichir de Christ, Kukuwa na utajiri na posséder Christ, kumpata Kristo. gagner Christ, Kumpata Kristo. avoir Christ comme ton propre, Kuwa na Kristo kama wako wewe le pekee. connaître mieux, Kumjua mzuri sana se connaître mieux avec lui, na kujijua mzuri ndani mwake s'interpénétrer avec lui. na kuingiana naye. Ces choses-là Hiyo mambo m'ont poussé ilinisukuma à considérer toute autre chose kuangalia vitu yote comme de la boue. kama matope. Et ce qu'on dit boue awa, Kama unaona matope hapa, en réalité, va traduire comme poliment. na kwa ukweli balisema tu juu ya adabu. Ce n'est pas la boue, Haiko matope, c'est vraiment la saleté. inakuwa buchafu ya kweli kweli. C'est la toilette en réalité qu'on met là-bas en termes Inakuwa plus gentils. buchafu ya choo njo balipenda baseme pale. Pour dire, imaginez ce qu'on Sasa biloko mwazie. nyonso ya valeur comme boue. Bitu yote ya samani kwako ikuwe kama matope. Moi, 20 muke. Banasema kamvinyo kidogo. Tombongo ekoma ebele. Juu franga ilishakuwa mingi. Okoma mutu munene. Ulishakuwa mtu mkubwa. Sema. Balbi toke ekala. Banasema tunaenda kileo. Petite ya suka na goma aolela yo. Anasema ule dada ule mrembo mgoma yote anakupendaka sana. Sema. Babi sio deni na mutu keuti Hong Kong. Banasema gari ya mwisho dernier version natoka Hong Kong. Bago pesa yango. Batakupa nayo. Balbi. Unasema ni bure. Balbi toke 3 jours à sec. Banasema tunaenda maombi ya Naibis. 3 ya kufunga kuibisi. Batu batarabi. Sasa watu wanaangalia wanasema Aisha haribika kweli. abeba huyo vraiment. Aisha gonga. Oyo abetela vraiment. Alagonga motere ka Aisha Motere kufa. beta akufa naye. Mtu mzima gari haimjalie Mutu kitu. mobimba mutu keyebisa kelo kote. Mavazi ya Valeri hayui. Bilamba ya bie yebisa kelo kote. Chakula mzuri hayui. Biloko ya bie yebisa kelo kote. Kufunga tumbu ndio namfurahisha. Kokanga libumu kolia tende Iko esepelisa. wazimu kabisa. Oyo ezavu mali boma. Bazimu ya Mungu inazidia hekima ya watu. Boma ya Nzambe eleke ibwani ya batu. Na kendo tala mafi.
Nilienda angalia binti wangu. Na kelotala ya après 7 jours à sec. Nilienda mwangalia kisha siku 7 ya maombi ya kufunga ya siku 7. Na kuti mwana azaka deja muke. Ninamkuta mtoto anakuwa mwembamba. Siko muke. Soko longoli 7 jours à sec sans kolia komela et comme muke. Na hiyo mwembamba unatosha tena siku 7 ya bila kukula inakuwa tena mwembamba tena ya sana. Mwana alungwe linya komi arc. Mtoto anatoka na lini anakuwa njo arc, anagunjama. Akendeke ko brosser mino na kitu ya birobo po afana likolobo anaro binebo po ko tambula ata ko nguluma boya kokate donc anaenda nao meno mkiti ya biroko jikokota sababu na kutembea haiko naweza tena. Na 7 jours wana sec na mona qui était personne l'a visité, il était seul azaki na 40 jours mais na katika totia kama 3e semaine wana kama 7 days ya consécration kama 4x4 wana bayangi ba mona kayangu na alikuwa na ile siku 40 ya maombi lakini kwa mwisho ilikuwa na siku 7 yake ilibidi aingie pale. Tangu na koti wakati nilifika hauko lobate hakuwa naweza kusema. Na shofele mama mke nikamchamshia mai kidogo. Asema mama mke akakunya mai kidogo. Anaanza kusema baba yako mazenga kuya unimase hapa mgongo. Alali na yena mafuta kaka will d'olive. Nikaleta tu huile d'olive na mase nikaanza ekota tumulisha kuingia ndani. Wana ingénieur pale ni ingénieur civil na université makasi ya États-Unis. Université ya nguvu sana ya Marekani. La seule femme dans sa faculté. Ilikuwa tu mwanamke mmoja ndani ya faculté yake. Mais lakini sio kama na mtoto Jésus. Kama inakuwa mambo ya Yesu. Batu nyonso equaliser. Batu yote anabatia kwanza bote fasi moja pembeni. Semana wako molo wa mke. Kisha anaanza sema papa bilogo yo hii mambo soki okutana nzambe na katite kama ukutane Mungu ndani okufa 2 fois utakufa ndio mara pili. Alobi akasema Amerika silingana mtu nyonso Amerika nyonso silingana. Anasema Marekani yote ilisha kunitoka mkichwa. Alobi mais anasema lakini j'ai vu Jésus. Niliona Yesu. J'ai vu le Seigneur. Niliona Bwana. Et pour sûr. Na kwa kuhakikisha je ne serai plus la même. Sitakuwa tena ule mtu. Je vous garantis qu'elle n'est plus la même. Mimi nawahakikisha haiko tena ule. Unajidekadeka sana. Unajipenda sana. Umilingilingi mingi sana kumilingalinga mingi. Unagisa goûter vitu vingine à profondeur na upendi profond. Ezana ndegete okumsimba biloko bozindo soki na ntoko tena bozindo. Chakula inakuwa sawa. Biloko pamba. Leta nyama. Yaka na nyama. Leta pondu. Yaka na pondu. Yaka na makayabo. Leta kitenge ya mwisho dernier version. Leta ka telefone kasuka smart. Yaka na smartphone moko. Leta iPhone 7 Plus. Yaka na iPhone 7 Plus. Leta Yesu. Yaka na Yesu. Voilà. Asali ya nyuki Yesu ni kama asali ya nyuki hajasikia butamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Asali ya nyuki. Asali ya nyuki Yesu ni kama asali ya nyuki hajasikia butamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Noya
Jésus soit notre tout. Yesu akuwe yote kwetu. Que Jésus soit notre délice. Yesu akuwe furaha ya roho zetu. Azala elengi okokabola na motu te. Awe kitabu ni wawezi kugawanya na mtu mwingine. Nazokanga miso. Napenda ufunge macho yako. Mama te biso poko na